Kôranh Van hên băl mpôl. Bunong prêh prơng nong mă, lah Bunong geh ndơ vay ơm hô ngăn ueh êng, tâm nê vâl rot, lah nguay tâm ăp ndơ vay ơm mpơl ueh bơh kon Bunong ta aơ. Nơm nkoch ta xã Quảng Tâm, kuăl Tuy Đức, n'gor Dak Nông, chiă Kôranh Van hên băl mpôl găp uănh. Nơm vâl vay ơm bơh kon Bunong lĕ găn gao âk mbrô̆, jong iê ngăn lah 20 met, geh vâl jong ntơm 60 tât 70 met, ri i vay moh lah vâl rot. Ăp nôk tâm rnăk vâl geh bunuyh gŭ ur sai, tâm rđa jêng rnăk se êng, ri i vâl dui tâm thoi jong gay gŭ nsôm. Vâl gleh kon Bunong hôm geh âk ndơ ueh vay ơm đŏng. Lăp tâm vâl ngo ngăn yor mpŭng iê, pakơi tim êp pet neh, mpŭng ƀư ta pŭng n'hanh panăp, mpŭng huêt, gleh, nôk lăp tâm vâl, ri hôm nkŭnh nâm bu lăp tâm trôm neh. Njrŏng vâl ƀư đah tâm si ueh, mâu geh njar sa, njrŏng vâl dui ntăm tâm neh jŏ tât 20-30 năm, mâu dui ôm duh đŏng. Trước đây á, thì ông cha ba mẹ để lại cho con cháu mình sau này để mình quen biết, để tiếp xúc nhiều hơn chỗ phong tục người đồng bào Mnông mình. Ở đây á, là cho nên là mình làm bằng cái lá, lá đoạt may, cái lấp ở trên á, thì còn dưới thì mình lấy cái cây nữa rồi mình chè, mình chọn như vậy. Vâl rot kon Bunong đah ntŭk gŭ bơh pe tât pơh rnăk. Du rnăk geh trong ba n'hanh ŭnh năk ngon gâm êng êng, ta ti. Drăp ndơ hôm dơi mât uănh êng, tĭng ăp rnăk vâl. Gay dơi ƀư du mlâm vâl rot, hôm hăn tâm bri sreh tâm si, ngăr nkar, reh, ja, n'hanh jŏ du năm mâu dơi ƀư jêh. Tâm nau rêh jêng kon Bunong hôm tâm rlăp tĭng mbŭch, yor ri nau ƀư brah rƀŭn ƀon lan mâu dơi lah mâu geh. Vâl gŭ lah ndơ vay ơm khlay bơh kon Bunong, mpơl nau gĭt blau bơh bu klô kon Bunong tâm kỹ thuật ntŭk ƀư đŏng. Hên ay hiu tu ƀơ lah hên ay ih tu hay. Ma hiu tu ơm bơh u pe ao hên ay nhhum. Hên chreh si, chreh gle tâm jă. Tâm jă hên chreh nhhum, ay nhhum ntăp ngui branh i gĭt, hơ pa ay ndal bŭt, hơ ay mpir, ay pai ƀơ gĭt hơ, oh mon kon sau hơ jă reh ja. Hơ mŭ hơ ay hiu hên branh tâm tĕ. Nau tâp tơm tâm vâl rot dơi tĭng ti đah nau ndrĭnh, ndơ dŏng tâm vâl dơi tâp tơm ti đah nau ndrĭnh đŏng. Ăp ndơ dŏng khlay bơh rnăk vâl dơi mât prăp ta ntŭk ueh a ngăn. Tĭng nau vay bơh kon Bunong, ƀư vâl rot geh âk nau ueh. Tâm ban, mâu huach mpêr njêng bar đah, oh nô dôr nau deh dơi gŭ nsum tâm du vâl. Ndrŏng kuŏng mâu lah o ach hôm gŭ nsum, jâk njê hôm tâm kan ndrăng nơm. Rnăk mât kuăt gŭ rnoi deh, rnăk ndri ăn gŭ tâm gul, gay mât uănh ăp rnăk tâm rnoi deh. Ăp rnăk mhe tâm rđah rnăk sa, ri gŭ bar đah. Bunong hên ơi nau vay ê kan, lah hiu nê. Ê hiu rot pe nhă, puăn nhă, prăm nhă, prao nhă, ê hơ ma ê nsum du rot jong, hơ ngoai, biar hơ đŏng hơ ma saơm tah, tam si ơ, tam gle ơ, rbŭt rsôi nê ơ, lơ̆ ntil ja nê ơ đŏng, rbŭt nê ơ đŏng. Knŏng hên dâng hơ, lah saơm tah ăp ntil ndơ hơ geh di. Tât dâng hơ ma hên uănh ê đah so đah hiu bơh ntơm so đah hiu dâng hơ. Hiu saơm tah dŭt ueh ăm dŭt nđik dŭt rngit. Đah nau plĕch rgâl tâm ntŭk gŭ, tôch tăm, tâm ban dah ƀư, ăp ndơ khlay vay ơm ndrôh trui lah nau mâu dơi ndăch der. Nau mât mray du ntil ndơ vay ơm, ri hôm geh nau uănh treng bơh ăp gâl, ăp gơng kan kalơ. Mlâm vâl rot bơh kon Bunong, lah ndơ vay ơm geh huêng ngăt. Lah ăn ndrôh trui vâl rot aơ, ri ndơ vay ơm ueh bơh kon Bunong lah êng, n'hanh ăp kon Bunong tâm krêng yôk yang lah nsum, mra mâu hôm geh tâm ban kăl e dơh tay.